Sagudayan nga ruden ti surat pakasaritaan ni pagayam nga Virgie nga napaulwan politika. Dear Kasin. Sakbay man nga inak iburay ti pakasarita Kasin yung idanon ko man ti nalaos unay nga panangkablaaw ko kada kayo nabara kunak tanabara nga talagan ti panawen. Ragsak nga aldaw kada kay amin di ta na MRC Studio nang runa keng nga timon dati nga gusto ako nga programa Kasin. Kastabay kablaawak dagiti padak nga dumdungeg kay nagbibuya nang runa ka dagiti sponsors yo ken dagiti masansan nga mangmangted ti balakad. Sa nga pulo at awenen ngagdenden na kami kanilandong asawa Kasin yung namin anumeten nga eleksyon tinaglabas. Ngem kaday ito'y laeng nga madama nga midterm national and local election. Ita nga madaman ti kampanya ti lokal nga eleksyon. Italaeng nga nagbinara kami gapulaeng ti politika. Sa bagay, italaeng agsupadi ti kayat mi wenno suportaran mi nga agbalin a mayor iti lugar mi. Wen Kasin yung no kadagiti naglabas nga eleksyon agpadpada kami lata ti ibutbutos kinilandong asawag. No asinno ti ibutos na isumat ti ibutos ko. No asinno mo ti ibutos na nga presidente aging nga iti sanggunyan ultimo barangay kit kapitan kagawad agpadpada kami lata. Kadetoy laeng nga masangwanan nga eleksyon deti umay nga eleksyon into no bulan iti Mayo. Agkontra kami gaputa saan kami nga agpada iti kayat mi nga butusan. Gapu iti dayta namantyaan ti sigud nga napintas met nadalos wenno na urnos nga langin-langin mi nga agasawa. Jakim pagarup Kasin yung agapulaeng iti saan nga agpada wenno agsupadi nga opinyon mi iti politika. Ket isut makaited kada kami ti problema. No kasano nga napasamak ti amin kastoy man ngayon nakisalaysay. Ay kablawak man ni Kasin George Akupan dita Canada. Hello bay ni the father and mother na ni Tito Carlos ni tita dita Hawaii. Yeah. Ken kablawak ti pamilya dita Bacara Ilocos Norte. Hello bay kini Yang Tayog, Leia Viloria, Alfonso Agkawili, Ashley Dijan. Happy watching kada kay amin. Malemon, ita ka lang sumangpot. Lando lakay. Ay, kwa. Agat arak ka pa eh. Naginom kayo kadi, jetalon? Wen, basit lang. May ngamin nagkampanya ni Mayor Maki. Kahit nang tadmot isang kabasit nga pagsasangmam eh. Sino kinadwam? Dangkel duming Hindi kiti... Dumang kadwaming agtaltalon. Nangtid pa iti pulyetos. So nga ni. Kitaem. Noon ni Sir Maki, alisto lang nga masitgan. May pwede mandanon ijetalon, tapno laeng makapagkid daw titulong kada kami. Nga suportara mi, butusan mi, into no umay nga eleksyon. Ket? Amin man ka politiko, kasta tiraramidin na saan ka di? Apay, deta kayat mo ngagbalin nga mayor ni Ma'am Cora? Oyn,
ni Ma'am Cora Kutin. Kahit apay maaramid na karon ti may jeting nga taltalon nga may makialamano kada kami nga mannalon. Katun kabailan na data. Jaklapat chen. Dede nga kina-arjud na. Na-arjud ata siyempre abogada nga rod. Mang opisina iso nga kasjay. Di baga magat talaga nga awan ti bibiyang na kadagiti pada tayo nga mamirmiraot laeng. Di na panpansinin dagiti mannalon. Dagiti agat pitak. Pambaran nawat nga alaman nun mat. Dagiti kaskada kami nga aglinglingat nga maininitan, nagmalmalam. Nga pitak-pitak. Oy, uri no saan nga aramidin ni Ma'am Cora DJ. Saan na kahit nasawan nga saan na kayo nga matulungan no iso ti agbalin nga mayor dito ili tayo. Ni Mr. Maki ta proven da iso nga ti mayor nga madama. Isot incumbent. Ket ada nga ti nakita nga nag-improvean ti ili tayo. Ada kanayon mo kamangtad kada kami. When dakid dawin na kada kayo. Ken kanayon mo nga dalatat nagan mi ti ayuda. Damot nagam mo. Dayjay, agapot pondot gobyerno di jay talaga nga ito da nga kas ayuda. Ada iti alintag dayta. Ngem saan nga gapo kini Mayor Maki dayta. Uray pa nga gapo tayo isot agtakem. Agat isot ti bagyamanan me. Ket adat anya ibaga man kanyak no anya iti major projects nga naipatakder na wenno naisayangkat na naaramidan na bayat iti 3 taon nga panagtakem na nga mayor. Ket 3 atawon pa lang amin iso nga nga ibutos tayo manen tapno at dog ti panagtakem na tapno malipas na dagiti plano na nga proyekto diti ili tayo nga pagsayaatan dagiti umili. Puro plano laeng dagita. Iso nga nasken nga sukatan tayo isunan, nasaan nga nasken nga bumayag pay, apay, kasapulan pay, tidak nabaybayag ng 3 taon, tapno makaisayangkat ka, itinapintas ng proyekto para kadigiti umili. Iso nga, padasin tayo mat Ma'am Cora. Padasin, api nga pumadas ka palat sa bali, no, ti madaman, mangrugin to manan, narugyan ni Sir Makin. When amom no apay, nga kalikaguman launay ni Mayor Maki, nga itultuloy na ti pagka-mayor na, ngamin, isuna, sigud nga kontraktor. Katapay, wala dabak nang di mamilyada, sigud nga kontraktor. Wen, ang hindi mo kadiam mo, Lando? Nga, iso nga kayat dala unay tag-mayor, iso nga, mangtad da kadigiti botante, iti kwarta, ngamin maabroad dan tumat na dayta. Ay, kasano ko ma? Kaya wala dag-sweldo da, saan lang nga sweldo da? Malaksi diti sweldo da, at dapat sa bali nga pangwartaan da. Iso nga kontraktor iso na. Kitain nyo, halos ti pamilya da Mayor Maki, iso dan ti akim ko kadigiti dadakkel nga negosyo dito ili tayo. Rice mill, restaurant, hotel, adubay, kumporme. Gagangay at nabak nang dangaron, sigod na bak nang dan. Saan? Gaputa, kitain, anya tinagan ni Mayor? Maki. Apelyedo na? Porsyento. Mismo. Anyat kayo mo sawan? Maki-porsyento, tapno dakdakkel dikit kitain na. Anya? Awan. Makiaklata. Mayor makilata. Pag-anok mo, data nga Cora Kutin. Diyempe amon, anyat obrana. Abogado nga paiso. Ang anyang arti ambuna. Iti panag-mayor. Makaamu ka. Basta siya. Ni Ma'am Cora, ti butos ko nga mayor. Makaamu ka, mate. Basta siya. Ni Mayor Maki porsyento aklata. Nakamisuot ka, mat nga bigbigat. Virgi anak ko. Ay, da kayo gayam nanang. Apay. Nagapakay ka di iti asawam. Itaman laeng nga. Agap-apa kayo nga kasawa. Sigud mo't nga napintas ti langin-langin nyo. No kaano mat nga dadakkel ti duwang nga apu ko kaun. Dagiti duwang nga anak yo kinilanda. Sumutik ka na yun nga panagapay yo. Kasanumat ngamin nanang. Apa anak mat. Gaputa din na kano kayat. Nga sa bali ti suportarak. Nga agbalin nga mayor dito'y ili tayo. Sa bali ti suportarak nga kandidato. Kaya
Day jalaan ti pagapapaan yaw. Katun anang. Takunakin ko na, ti kayat ko kuma sa balin ti agbalin nga mayor dito ili tayo. Iso ni Ma'am Cora, ni Ma'am Cora Kutin, ti abogada. Unang, tas di mo kayatan, di madama nga mayor. Saan nang tanalawag, nga pagbalbalin na naman nga negosyo, dati politika, dati posisyon na akas mayor. Kitain nyo katakatado nga negosyo ti bagi da dito ili tayo. Sa bagay, ken gusto ti kunam, ad-adda nga bumakbak nang da, nang runan no ad-dada iti turay. Ken may sana nang, ibagakla ang matking kwa na nga, awan mo ti, ado nga pakakitaan nga naaramidan ni Mayor Maki dito lugar tayo. Kagura na kit din. Palibhasa, ikan ngamin ni Mayor Ida iti kwarta tunggal mapan sumarungkar kadagiti manalon. O ket permimaten ang kay ayuda. Masisirap dalauna yan iti basit nga kwarta nga napiala nga igatang da iti inumunda nga arak. So dahil pakasarunok launay kinilando. Ala, tila maibagak anak ko. Saan ko mga rumbang nga pagapaan nyo ti politika iti asawa? Taday ta, at dabukod yung nga opinyon no sino ti suportaran nyo. Tila ibagbagak yung kwa na nanang, agriin ko ma, saan ko mga pasilaw, paalilaw, kadigiti tradisyonal nga politiko, weno digiti trapo nga makunkuna. Padasan din iti sa bali Tadeta pamilya ni Mayor Maki porsyento, nabayagan nga agturturay ti porsyento pamilya dito yung lugar tayo. Ngem, awan mo ti makita nga dakkel nga nag-improvean ti ili tayo. Alakit, ano saan mo nga maallo ko itirik na kan panunot na. Bay amlatan, ti problema nga ron nanang, apaan nak, tunggal, malagip na, wano tunggal pagsaritaan mi, deta politika. Nga kesyo, siyak pa'y ti madi, siyak pa'y ti adabidot na, ta kahit kumot nga padasen nga, agbutos mo't iti sa bali. Tapno sa bali mo't ti agturay, tabareng no adda sa bali mo't, nga mapasamak, iti ili tayo, nanang. Alang saan nga apaan na anak ka, panawang ka pa'y nga raw. Uncle Doming. Ay, si kabagaya, malasang ka, Birjay. Awan ni Kwan Landon, nagawi din. Okay. Sige nga Rod, Uncle. Tiamog na dapela dito, ita dagasik ko man. Tada ko ibagaking kwa na. Ay, awanan, kapampanaw na laang mat. Sige Uncle. Ay, Uncle. Kadwam ka din nga naginom ti arak ni Landoy di Calman? Ay, wan. Ay, may ngamin nagkampanya ni Mayor Maki dito. Nang tudmot ni isang aribo, ng gatang may ti arak, Kada kayo, Uncle. Ni kadi Mayor Maki ti butusan nyo nga mayor manan diti ili tayo? Ay, kinagpaiswan na. Kaya't ko kumamutin nga sa balay ta. Kaslawan mo ti mangyari diti lugar tayo. Oh, kit yung sawan, Uncle. Madmadlaw yung ti madmadlaw ko. Nga, awan mo ti pagbalbaliwan ti ili tayo. Gaputa, iso mo lang nga, iso ti agtaktakan. Gagangay nga ibutos tayo lata, mangtid damot nung umayda dito. Anya? Kay malaksin itiintid da nga sa nga ribaw. Nang tinda pa iti sagtatalugasot tunggal may sa kada kami ang ingatan ko mo ti bagas ngayon nyawid ko, ti pamilya. Kahit mo sa Uncle, gapulaan iti sangaribo nga pisos ngayon tad na nga paginom nyo. Ken sagtatalugasot kayo nga igatang mo ti bagas nga kunam.
Umanay nga rason tapno ibutos mo manen dahil nga mayor. Kwa, gagagay ata, isot ng third. Saan ba't nga nagtid ti sabali nga kandidato? Ay na uncle, ibagbagak kada kayo. No asin no, dagiti mangmangted, dagiti iwasan nyo nga butusan. Apay, saan ka di nga isot rumbang nga butusam ta isuti na parabor? Saan nga imot kadagiti paadang nga agkasapulan? Saan uncle? Digiti nakabutbuting launay nga agtakam. Digiti gatangan na ti butos yo, tapno no into no isuda kat nakatugaw, abrutan dan tumatlaang. Anya, sladyak maawatan ti bagbagang balasang ka. Panunutin nyo, uncle. Pangalaan da kuma. Dati itid na nga kwarta kada kayo. Ti kinaado nga tao diti ili tayo. Nakadakdak ka lang kantidad. Ti irwarda. Patsin nyo nga rin nga saan danto kahit nga abrutan deta, uncle. Maabrutan to at dakil ba ti sweldo ti mayor? Uncle, basit laing ti sweldo't mayor. Kasano nga raw? Ay, baknang mo ti pamilyada. Negosyante da, uncle. Patsin nyo ka di, nga ti may nga negosyante, kat ipalubos na nga malugi isuna. Ay, saan, uncle? Amom ti may nga negosyante, ti kanayon na nga pampanunutin, kumita. Agporsyento. Agprofit. Jak mo't nakaadal, jak amo, di kita nga, bagbaga manak ka. Basta panunutin nyo, uncle. Abrutin ng tumitlaing da kita. Idinto nga no dati kandidato nga saan nga aggat-gatang ti butos, ti agtakem. Ad-adda nga mapagtalkan ti ida, nga saan da nga aramatin ti kwarta, tapno no masisirap ti tao. Digitan to, digiti napudnon to nga agserbi. Sidno ko mga raw. Padasan nyo ti sabali. Basta saan nga ti agda mga mayor ita. Kitain nyo. No sino digiti han nga mangmangted iti kwarta. No sino digiti saan nga gatang ti butos. Padasin nyo nga isudat ibutos yo, uncle. Kasaritak to ani Antame. Tauray ni Antame. Makauawat ka numot ti ayuda. Di siya ayuda, uncle. Agga po mismo ti pundo ti gobyerno dayjay. Saan nga agga po kini mayor? Agyamanak nang ta kinadwadak nga nang rabi awan pa kami nilando. Apay sa din no tinapan nanti asawa manak ka. Napan ka no nakainom ka digita gagayim na nanang. Adda ka no manti inted ni Mayor Maki kadakwadan. Kasta ay. Uwen. Nang tid ngamin iti igatang diti barangay, igatang dati traktor. Ket gaputa dadamot nga mannalon nga naumong nang tid iti kwarta kadakwada. Amumatan. Ay na. Kaanon to nga maamirs ni Lando nga deta nga aramiden ni Mayor ket aramiden na laing tapno no magatang na ti butos da. Di da maamirs nga abrutin ng tubod la dagitain to no isuntumanen ti agtakem ma Mayor. Ay naka, no saan na nga maawatan anak ka, agad ti awan ti mabalin mo ibutos mo latatakayat mo nga ibutaws, kat ikararag mo nga iso ti mga bak, no iso ti patsem nga makaitid iti pagbabago ka kung kunam dito ili tayo. Kat talaga ananang, kaya't ko kumamat nga dumuras ti ili tayon. Ang no isulang nga iso nga pamilya, isulang nga iso nga apelyido, iso dalaang tagtakam nito'y, awan pagbalbalin da nga, negosyo dito ili tayo. Paggatasan da, pagbagasan dalaang, nga isu dalaang nga pamilya, ti bumakbak nang. Karaman da kita adda iti alipores dan, di kita adda iti babaan da. So ang padasin tayo kumamat sa bali. Ay na anak ko, maikawak nga talaga. Italaang nga makita, maimatangak nga agap apa kayo, maipanggip laang iti politika. Awan mo't iti malagip ko nga nakana nga problema nga dimdimting kada kayo kinilandaw. Deto'y laeng nga madama nga eleksyon. Deto'y panagkakampanya. Italaeng nga makita nga
Adda nakaro nga diyo pagkinaawatan nga agasawa. Anya nga rin ti aramidik nanang. Kat saan nyo nga pagsalitaan ti politika? Kas ti kunak, irespeto yaw ti opinyon ti tunggal maysa. Saan nga min nga nasken nga pagsarsaritaan yaw? Kat saan mo nga pilitin, uray no asawang pa'y isuna. No sinot kayat na nga butusan. Sige nanang, gaputa siya ti makaawat. Takas na di mo't maawatan ti asawag dahito nga banag. Siya akong dagadjas. Saan kon manipo dita? Saan min nga pagsaritaan pa eh? Ti maipanggap iti politika. Kasta ti aramidin yung anak ko. Tabareng maliklikan yaw. Nuliklikan nyo nga pagsaritaan ti maipapan iti politika. Maliklikan nyo mo ti saan nyo nga pagkinaawatan. Alawin nanang. Mabalin yun ti mapan nanang. Rabi iyo na yun. Iuray kulatan ni Lando. Danda ni siguro nga makasangpet nanang. Malang nga rodan ako. Panawan ka nga rodan. Si kakadidetan Lando? Ay, siriring ka pala kayang, bakit? Inuray ka nga talaga, takayat kakasarita. Ha? Anya ka dit pagsaritaan ta? No, alo ko yan manan, nga ibudos ko takayat mo. Saan nga politika ti pagsaritaan ta? Numabalbalin Lando. Manibo dita. Liklikan tan nga pagsaritaan ti may papan iti politika na da pakinaigan ti eleksyon. Mabalin ka ni? Kaisiga mo lang ti mangi rugrugin. Saan mo ka siya? Pasarimat siya ka ti mangi rugrugi. Ngayon isong nga pagsaritaan ta, pagtulagan ta, nga saan tan nga pagsaritaan may papan ti politika? Numadlaw mo, italain nga saan ta nga kinkinawatan. Italain nga agapat ha. Wala tayo magbagaking ka. Api nga min agbaliw ka pela, iti pilyem nga agturay, dinto nga mayat mo, ti amadama nga mayor. Ay na, respetarek ti opinion mo. No iso ti opinion mo, respetwek, Lando. Ngayon respetwek ko mama ti opinion ko. Nga, padasin tayo ti sa bali. Iso nga, ibutos ko, mati kayat ko nga, ibutos. Kit api nga min, kit kunam nga, agrinespeto ta, tapos ita, ibutos mo ta kayat mo. Idinto nga jackpot kayat ta ibutos mo. Kasi, saan ko nga, di kahit ko asawan. Uri, asin no ko mati ibutos itong galmay sa kadata. Respetar ta. Iso nga mabalbalin. Saan ta nga pagsaritaan pa iti politika? Saan ta nga dagdakamatan, dagitinagan, dagiti politiko nga kahit ta nga suportaran. Basta no, data iti unig ti balay. No, agsarsarita ta. Saan ta nga pagsaritaan ida? Mabalin ka di, Lando? Tapno saan nga maapektaran ti relasyon ta nga kasawa? Siga, no iso di ko na. Mayatak mat. Basta ibutos ko takit ko ibutos. Uwan. Ibutos mo mat ibutos mo. Uwan. Ngayon, hanta kang pagsasalitaan. Sige, uwan. Sige, mayatak ta ko na. Agyaman at tamaawatan na, Lando. Sige, manibo dita. Liklikan tan nga pagsaritaan ti may panggabit ti politika. Kasta nga agpaiso ti kahit kumapasama. I'm sorry no. Inapakagapo it politika. Sorry, met. No, inapa ka, met. Kinontra ka. Gapulat politika, bakit? Napakawan kan lakay. Arakupin nakman? Uri no, agsupadi ta ti pamati win no, opinyon iti politika. Basta lakid di, liklikan ta nga pagsaritaan. Ti panunutin talat ta. Kat, ti langan ta nga duwa nga agasawa. Saan ka di nga,
Naragragsak ti panaglin na ilot ha. Manungarabiin nga, agtintin na likod ta nga maturog, gapulaing iti masansan nga panagapat at politika. Ita, saan ka di nga? Naragragsak ta? Handa nga gap-apa? Lando? Una, bakit? Lando, I miss you. Na-miss you to, bakit? Apay nakamisuot ka mo't maninanakaw. Berje! Nang, apay nga nakamisuot ka. Kat ito'y bigbigat kat nakais-isim ka takunam nga okay kayo kinilando nga asawam. Okay kami itay anang. Okay kami itay, nakamaymeyat kami. Nagmayat pa itilangan-langin min. Nakalalailo kami, idirabiin hanang. Ang anya. Ito tayo mangmangan kami. Nga lumabas na di lugan nga agipat patukar ti jingle ni Ma'am Cora Kutin. Nakadukid din nga sa sauna. Nakadildilaw. Gayet. Kitsimong batak mo't ananang. Pulakin ko na nga. Nakarkaro pa ada takayat nga suportaran. Tanabayagan mo na sigod nga kurakot dan. Sigod nga makipurporsyento da kadagiti kontrata ti proyekto ti gobyerno. Ay na. Kaapi nga nga. Ti amok man no saan yun nga pagsaritaan ti politika. Kaiso na di ruginanang. Kasano nagpipigsamot kami digiti jingle digiti politiko. Nakasaoy ti dakas nakasaoy ti madi. May papan ka deta kahit kung nga suportaran nga para mayor. Eh di napikar mo ti riknak. Kapo kano ta, arjod kano ni Ma'am Cora? Kapo kano ta, baknang, when professional? Ket saan kano nga makamasa? Haan na kano nga panpansinin digiti babasit lang at tao? Ket detang arod, aging paparang nga, aging kukuna, agpampamarang nga naasidig ka digiti manalon, tagayam, alilawon na laida? Ay, jak abo ka da kay nga kasawa. Kat si kako balatan ti imlim miklik Saan mo lata ko mga dining dengag di bagbagana. Napikar nga ro tiriknak nanang. Tadyak amo. Tadyak amo no aday maibaga nga. Saan nga nasayat iti kahit ko nga suportaran nga politiko wenno kandidato kat talaga nga sumong bata. Talaga nga kahit anya ti aramida, anya inaramid mo. Akit pinagtalaw ko iso na nanang. Anya. Pinagtalaw mo nilandong nga asawam? Gabulaang iti politika? Saan mo nga pinagtalaw nga di totally wenno permanente nanang? Pinagtalaw ko laing isuna ka di nga kanito, tadyak kahit nga makita't pa nagrupropa na. Kanulay di rabi nga kwa, nga kung kunaan na kanya, kikisin na nga, saan mi kanon nga pagsaritaan di politika? Sakit mangag na laang dati jingle ni Ma'am Cora Kutin? Kumpurme mo't nga ibagbaganan? Nakarkaro mo't ta kandidato na Kurakot? Makipurporsyento? Diyos ko, saan nga maurnos detoy no agpadpada kay mo't nga pikon, agpadpada kay mo't nga sensitibo, no adati madi nga maibaga ka deta kandidato nga kayat yaw. Ti amok no sika ti agad jas, ang makiapa kamat. Ay, si kamot kaanakan. Awan ni Lando dito. Ay, saan ko nga sapsapulin ni Lando, uncle? Pingor gagungot ka, kaanakan. Kasano ka tabi? Gapot makita nak dito yung lumabasak dito yung talon? Ni Lando at sapsapulek? Pasinsya ka na, kaanakan. Madin sa tiririingam, madin sa timud mo. Talaga nga, madi. Kanyo mabalbalin, kahit nga matakdakamat, tanagan ni Lando. Ay, apay. Kada kayo, uncle. Talaga ka di nga ni Mayor Maki Porsyento ti butusan nyo? Ay, kwa. Agpadpada kay Lakin Lando? Ay, kwa.
Nakul na apan ta panunot yon. Gapotek ikan na kayo pagin inom nyo, ikan na kayo kwarta, butusan yon. Da kayo, di katindang nga papaalilaw, uto-uto. Nga pag ilaklako yun, butos yo, ay naawan dignidad yo, awan prinsipyo yo. Agpapata kayo amin! Ay, kwa. Ay, muna ibuntad. Gagawungot abalasan ko. Ay, makapa-high blood. Makapa-bad trip ka talaga. Ay! No, apeng nga nakatato tita tao nga mamatmati latta ka da kita. Agkakasamit nga balikas da kita. Di kita trapo, da kita politiko nga nalawag mat nga pagbalbalin ng dala nga negosyo. Deta takim da, deta turay da. Deta kinamayor da. Ha? Suro na ka talaga. Ultimo asawak, neng. Uto. Ay, Diyos ko. Ay, yung bagabigat mo, ma'am. Sino ka? Ay, kwa, ma'am. Ape nga naka-helmet ka. Agi-deliver ka kadit parcel? Ay, kwa, ma'am. Saan, ma'am? Props ko la dito, ma'am. Madinsaman timod yun, ma'am. Baliwak to latat, di umay dito yun, ma'am. Isaan? Anya dito bagam? No saan nga parcel? Anya data? Kwa, ma'am. Mano kayong agbutos dito yung balayo, ma'am. Ha? Apay? Damagig lang, ma'am. Dua kami kinlakay ko. Tadi mo piagbutos di kiti anak ko. Ninanang sa bali mo ti balay na. Da kayo, kinilakay mo, ma'am, nagbutos. Wen, apay? Mamartek ka din nila kayo, ma'am. Ay na permi, Ma'am Martek. Numalpas agtalon, aginom ti arak. Okay. Da kayo, ma'am. Ay saan? Saan ako mininom? Hindi ka nilang lakayo ti Mamartek, ma'am. Wen, apay nga damdamagin nyo, sorbe ka di daytoy. Sa dinong opisina ka nga. Sir. Ay, saan, ma'am? Taran. Sino ka? Di malasin, ma'am. Alfonso Tagay, ma'am. Tumarayak nga mayor. Alfonso Tagay? Ay, ma'am. Ipasimplek latang ay paigim ka kay dito yan. Uy, anya dito may isang bilog nga gin. Itid yun to kanila kay mo, ma'am. Yan tangay Ma'am Marte Kisuna. Bagayon to, intid ni Alfonso Tagay, para mayor. Huh? Kasi karod? Digiti lang Ma'am Marte tikikak, ma'am. Dito ti polyatos ko, ma'am. Itid yun doon tangin nila kayon. Ay, nasaan? Diyan nga makita dila kay ko. Agap apa kami. Tas sa bali ti ibutos na. Ha? Anya? Baka no agbali ti panunod na, ma'am, no itid yun deti mesa bilog nga din. Baring siya ti ibutos na. Agbagtit kan saan? Tumalaw ko man. Ay, pasensya, ma'am. Nagsurat akking kakasin yung kayat ko ti agpabalakad. Aging gaita ket saan nga nasaya at tilangin-langin mi iti asawak gapu iti agsupadi nga pamati mi iti politika. Gapu ta saan nga agpada ti kayat mi suportaran ket admitirek nga uri siya ket naapektaran. Na lumamayek mat idi kalmado ak. Ngem no adati maibaga nga madi maipapan iti kayat ko nga agbalin nga mayor, deti kayat ko nga butusan, deti kayat ko asuportaran, mapikar tiriknak. Uri mismo nga asawak ti mangibaga. Uri isot pagsinsinaan mi kung kunak pa iti panunot ko. Gagangay nakakadi iti kastoy, normal kadi nga maipanggap iti politika, deti nga min ket di mi pinapadpadasan. Kadagiti naglabas nga eleksyon, kanayon nga agpada kami ti butbutusan, italaeng nga election period nga agsupadi ti opinion mi. Dati kayat ti asawa, kat ti agdamang nga mayor, dati kayat kumat, kat dati baro kuma. Tapno agbaliw maten, diti ilimi. Normal ka di, nga ti agasawa akas kada kami, kat agapa, nga kurang nalaengan kat agsina, maigapo iti politika.
Anyat ti rumbeng nga aramidik kasinyong tapno no maisalbar ti relasyon mi. Anyat aramidik tapno no maliklikak nga mapikar ti riknak no adda may ibaga nga di nasayaat iti politiko nga kahit ko nga suportaran. Sagbay nga mala daw ti amin ket madadael ti relasyon mi nga agasawa balakadan dakman kasin pangaasiyo. Iwanwan dakman, tulungan dakman. Dahil di nga ron, di pa kabuklan, di pa kasarita kasin, nga sabi ko makit nakaibatit adal, liwliwaken pagsarbingan ti biyag, kadigiti padak adim ngeg ken nagbuya. Iyon akong ti agyaman kadigiti mangted ti balakad, ken agyaman na kasin, ti anos ken laing mo, nga nang ted biyag, dito nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. Tuy agyaman na pagayam mo, Virgie.